Benni 76 stiga sigur, hvað er þetta að segja eftir svoleiðis? Það eitthvað lítið bara, við vilja fá meiri mótspyrni hérna í dag en kredit á þá reynismenn sem að mættu hérna og skilst það vanti marga og hérna já, bara kredit á þá sem að sá þessi færtum að koma og annað þessi leikur færi allavega hana fram Já Þeir gerðu sitt besta og en það var náttúrulega bara mikill munur á liðum Fjögur stig á innan tveim sólæningum, þú lítur að vera ánægður með uppskeru helgarinnar Já, náttúrulega leikurinn á föstudaginn var náttúrulega þvílíkt mikilvæg fyrir okkur að ná að kreist út sigur þar Þannig að já, fín helgi Þú hefur verið að rúla svolítið á sama mannskapnum í vetur í flestum leikjunum en nú fengu menn að koma inn sem hafa lítið verið að spila Hvernig fannst þér nýta tækifæri? Bara fínt, þetta hérna Við erum með tvo svona 98 stráka hérna sem eru í drengjaflokki sem fengu að spila mikið í dag og hérna og svo eru hérna Einar Ómar og svona strákar komast í betra form þannig að ég hérna veit að breytir nú eftir að vera meiri eftir áramót þannig að hérna þetta var fínt að fá svo fyrir náttúrulega við erum að fara í leiki eftir áramót það sem við erum að spila við held ég Val og Hamar sömu helgi, tveir úrslita leikir þannig að markmið að auka breytina En þetta fyrirkomulega að spila tvo leiki sömu helgi, hvað finnst þér það? Körfuboltalega það ekki gott en fjárhagslega fyrir liðin sem Þór Akureyri eru í sérstaklega úti og þá telur það en körfuboltalega þetta ekki gott Fæði aðeins lítið við vetuna þegar núna að koma jólafrí 6 sigrar í deildinni og 2 töp og svona hvað að segja næstu því bikaravintýri Ertu ánægður með gengi hingað til? Það erfitt að segja, það svona maður náttúrulega með væntingar til liðsins en á sama tíma gerir mig grein fyrir að þetta er nýtt lið nýr þjálfari eiginlega allt nýtt þannig að það bara tekur tíma að púsla þessu öllu saman margir sem hafa ekkert verið að spila saman áður og þannig að ef ég að vera alveg sangjant þá held ég þetta sé alveg þokkalegt ég vilja hafa einum sigri meira og þá var ég allsæll en hérna þetta er bara staðan og við erum einum sigri frá hérna liðunum sem á toppnum þannig að þetta er allt ágætis mál Það hefur ykkur að fara í félum með hvert markmið félagsins eru þegar viljið fara upp í efstu deild og svona mótið næstu því hálna hérna til að vera raunhæft að gera það í ár Já, við ætlum í þessu deild og hérna helst sem fyrst ef það tekst ekki þessu ári þá bara reynum við aftur en næsta ári en markmið að fara þarna upp þegar við erum tilbúnir að fara upp og fara upp til þess að vera þannig að við erum kannski passum ykkur að flýta ykkur ekki ómikið en við gerum allir og núna og það er alveg bara yfirlýst markmið en það eru ekkert engin heimsendir, þú myndi ekki takast í fyrstu tilurinn en við ætlum að reyna allavega Nú tekur við tæplega mánaða jólafrí, hvernig tækli það, verður bara leggst upp í sófa og með hendurnar hann í kommentkassan eða verður eftir á fullu? Það verður æfing á morgun og út þessa viku og svo tökum við smá jólafrí svo eru hérna æfingar milli jólan í og þannig að þetta verður svona Það voru eitthvað frí en æfingar líka, þetta menn þurfa að fá smá frí en ekki ómikið þannig að við erum svona að reynum að finna þessa línu sem er passleg þannig að menn komi feskir eftir áramót en leggist ekki spik ég er svona kannski meira ágjör á sjálfum mér, maður er fann að vinna fullmikið með konfetti og þessa dagana en ég held að leikmenni sé í fínum málum